Bwncath Mafia. Had to start the Pwy sy'n well a bwncath? Pwy sy'n well a bwncath? Reit, mo'n di newid fideo wan. Dim bwncath, dwi'n gyda am gym-gym. Bwncath, ia. Na ci, ffocking gym-gym. Dwi'n ôl. Da chi'n gallu rhoi microffon i fi, boys. Dwi'n meddwl ydych chi. Enw fi di Jac Llwynnorthfield a dwi yma yng Nghaerdydd, cartref i'r Cymdeithas Gymraeg. Neu chi a fi, y gym-gym. A dwi eisiau gwybod pam a sut bod y gym-gym mor boblogaidd. A dwi hefyd eisiau gwybod pa degenerates sy'n ymuno'r incestual cult dosbarth canol yma. Tan Danny, boys. So, o beth dwi'n ddallt, maen nhw'n gwisgo coch, oren a gwyrdd heno. Gynnych oli lle maen nhw o ran taken, not taken, and I don't know. Ydych chi'n rhan o'r gym-gym? Pam ydych chi wedi join o gym-gym? Wel, fi ffili siarad Saesneg, so... Mae'n licio Saeson, ie. Ceffo beth ydych chi'n deud, ie? Hiliol. Ydych chi'n rhan o'r gym-gym, boys? Ydych chi'n edrych ymlaen am dan y gym-gym, ta? Piss up. Just a social life, you're honest. Yeah. Just a social life da, gym-gym. Chos bod ni'n caru'r iaith Gymraeg ac da ni'n cysylltu'r gym-gym efo'r gymuned Cymraeg sydd ohonam ni yn y flwyddyn ohoni, gwybod efo Covid efo ddim. Mae jyst i dod â ni gyd nôl at ei gilydd ar ôl y drychineb yna. Ti'n dechrau crio? Ai. Be sydd wedi tynnu chdi at y gym-gym? Yr hanes, y culture, yr hanes bell sy'n o'r doethion gynt. Dyna pam bo fi'n dod allan, de. Gwreiddiau dyn. Da ni'n mynd byd special na. Clas, dim yn laff. Da ni'n bobl eisteddfodol, so da ni'n mewn cwrs drama. Da chi'n edrych at ydych chi'r fucking episode o Round Round. Wiz. A dwi di interview. That's the fucking hands. Cymdeithasu. Ie, fel y social. Cymdeithasu. Y sesh, mae'n meddwl. Pam mae pawb o Gogledd Cymru? I'm the minority here. Ti'n siarad Cymraeg, so... Fi'n siarad Cymraeg, ond fi ddim yn dod o Gogledd Cymru. Mae 80% o Gogledd Cymru. Easy. A be? Si? A fe? Na, a be? I can't believe you've done this. What have I got myself into? I am shitting myself. It's incredible. Ydych chi just di talu, de? 9k i just gael sesh am 3 years, boys, be? No, well. Ti'n edrych ymlaen am yr crawls o teulu? Dwi wedi clywed gormod am hwnna dwi'n am. Ddylse rwy'n mynd fewn i hwnna'n oblivious dwi'n am. Pobl yn bita cat food a stwff. Be, de? Ydych chi'n edrych ymlaen mwyaf amdano gym-gym? Alcohol? O, alcohol. Ti'n gwisgo gwyrdd, so... Do? Ti'n chwilio am fodam bach heno? Dyna ma'n awgrymu, de. You lucky lady, wedi ddod atach chi yna. Na. No. Ti'n gym-gym? Ie, fi yn. Faint oed ti? 19. 19. Ti ddechrau gen ti ffocin mortgage, head poncho o gym-gym. Ti'n rhoi argraff da ar y freshers yma efo yfad a dangos be di'r peak of liver failure, so be ti'n trio dangos i'r freshers yna? Just cael alwyn o'i gym-gym da. Can o'i nabo pawb. Dwi wedi gofyn wrth head gym-gym cynwal a mae wedi dweud mae'n mynd i gwylio ar ôl chi, so paid y poeni am yn Diolch di bod anghariad. wneud ar hyn o bryd, de. Mae di bod yn cael ni downio drinks. Ti'n like it, Ti efo lot o ffrindiau efo heno? Fi di nabod pobl newi, so fi'n teimlo fel rwy'n gael nhw'n ffrindiau toast. Tad, tad. Da chi'n deulu fan gofio? Neu cult? Ydyn. Cymraeg. So beth ti'n gobeithio bob am ti'n ogyn mawr? Wbeth o fewn accounting a finance. Ond yn y gyfrwng Cymraeg, de? O, ia. Cadw i gatre, de. Come all over the world. Come all over the world. I dos i fewn y diawl bach. O, di licio fas, de. Ha, gym-gym. Cymdeithas i rai, ffordd o fyw i rai eraill. Mae'n rôl agos i iawn yng nghalon ni ar gyfer y gym-gym. Ella bach rhy agos, mae arteries fi'n eitha fucked efo'r holl alcohol dwi'n rhywbeth. Ond anyway, pob look i'r freshers i gyd, a God bless gym-gym.